Dvni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan lèga 16 to 23 ciq kèní 28 ciq hø. Weni taq namaqí ngà svng røtlv́m tiqkà gø mvv̀llv́m ngàí kadøng v̀là nìni Vpè svng namaqí ngà bø̀ng kèní kapà èrøtnøng nìgø angí namaq svng èzí danønge. Vkvt høq namaq nø ngà bø̀ng taqkèní tiqpv̀n gø shvni mèrøtshìnøng, èrøtshìnøng, èrøtshìnøng kvt nø èlún daqnønge. Wekvt namaq nø dvbù dvbù nøtí dv́ng èzø̀ng èlúnnønge. Shaqshaq wa v̄llv́m dvkv́m mòe. Yadv́ng pv̀n nø ngàí namaq svng kàshvbúng kèní shø̀n bønga. Inìgø ngàí namaq svng kàshvbúng kèní vrá tiqkvt màshø̀nshà. Pè dvng nø dèdè chvtdaq namaq svng dvtálv́m rvtnø tuq raì. Weni taq namaq nø ngà bø̀ng taqkèní èrøtshì lúngnønge. Wekvt namaq dvpvt nø ngàí Vpè svng røt dvbvnglv́m íe wa we mø̀í. Pàwálv́m wàni namaq nø ngà svng èshúngshìnøng nø ngà nø Vpè yv́ng kèní døngdvk ngà we svng gø èkv́m bǿshà rvtnø Vpèí namaq svng èshúngnønge. Ngà nø Vpè yv́ng kèní døngdvk ngà nø rvgaq tø̀m svng gong dvknge. Vrá ngà nø rvgaq kèní rv̀shø̀ng nø Vpè yv́ng svng longv̄me a lòe. Dvni Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshø̀m mv̀nnøng.